Bonswar tou bann dimoun, seki konn mwa e seki pa konn mwa osi. E resan, ena bann, kouma apel sa, e bann afters, kot inn arive, bann la pa kone ki inn pran zot. Pa kone, sipa segn-segn sa, sipa pe gagn afters, mo pa kone mwa, sipa salmonel, mo pa kone ki zot pe gagne exakteman. Me ki ariv twa? Ki sa bann video la, ki sa bann, e seki pli sagrinan alor, bann tifi lor Facebook. Bann tifi. E zot pe comment, zot pe mari kontan, ena pe share, pe sipa ki zafer. Me zot kone ki arive, sa bann dimoun koumsa la, bizin deport zot. Bizin deport zot, nou pa le trouv zot isi parski zot gagn move lamerdman. Zot gagn move lamerdman e sa bann kiksoz la, ti bizin ferme, an. E gouvernman, mo panse, bizin pran aksion, lapolis swa la bizin pran aksion, parski tou bann kiksoz, bann la, zot pran aksion. Me kifer pa sa bann zafer la? E ankor enn fwa, mo dir zot, e ki'nn pran zot pou fer sa, e bann dimoun seki pe siport sa, pe pran plezir, pe avoy video, sipa pe share, sipa ki zafer. Sa enn zafer bien, bien degoutan, bien ti. E si mo ti kapav kras lor sa lekran la, mo krase. E bien sagrin, seki pe arive. E zot kapav share video la. Mo video la, zot kapav share li. Parski mo kone pa pou ena personn kot pou kapav. Zot tou pe kontan, pe riye, pe haha, hihi, pe mari kontan. Pa kone kouma, sipa lalinn desann, vinn lor later, ki sa, ki sa. E sa mem tou mo ena pou dir zot, share sa video la, e partaz sa, fann sa viris sa, fann sa viris, kouma dir, afters, kouma dir, ki arive, e kouma dir, gagn afters, fann sa viris sa, mo dir zot. E mersi zot tou, salam, bonswar, e viris la, fann li, mo dir. Salam.